Hello, hello. Hey, kwa lum chho boka ka fapadu em popsicle kan siam chopanga lei ai chuan ti han rong sang khanin ka siam saka du ani tu na chuanin kan siam tanang jello hianin popsicle kan siam don ani, okay? Come on. Ole hey hi jello ani hi vanilla flavor ani hi strawberry chuanin chocolate te orange te ani heng hong hian ka siam dona hetia han siam chopi aman hla tia rong sang te hi Kafapa hian adu em heta hian kan da don ni mo silfai hiara masabera chuan vanilla kha kan tianga hei jello ani awang khanin tui lumpe pep khanin cho enge cho oral kha ngai ve ni chumo ma khati hian kan han chokanga kan han chok tui ril vekanga chumi zo chuan ta hian kan han chhunga nga hemi zo hianin enge chocolate flavor kha kan siam ve thung don ni ti han chocolate po he khal thangang ngan khot meya tui kan han label na na ti hanin koi hlar tui nang ral hlar khanin kan han tia he kan chung lut le don bukani mo he chocolate khani ta chuanin ti hanin kan han chung lut ta Kafapa hian adule don lu tukani tu na chuanin strawberry kan ti ve thung don ani mo he strawberry flavor kha he chu Kafapa hian chok ve du tlata ti hianin kan cho tir bok don ani mo ti kan han leya a sen hi mo ya tia ma thiamang ang khan chok ve rak ani mo ti hian ti hianin kan chok zo to kan han chunga kha phui ta khanin kan chin le anga ti hianin flavor sang kha kan siam zo to hei tlemin Kafapan min puya abodeu nyanga kan chufai le anga ti kha chuanin englawa kan da thei to ni chumo freezer a khanin kan da thei to ti hana ready to kan da don ani Kafapa hian nga khlel topa abuai thak zo hi apop deu nge moni pakhat ki mo ti hanin kan da hei kan han honganga ni khat nuwa chon lo khal papa Kafapa hian ei chak to turu buru lut tu ka hei ti hianin kan hung chhuwa ka ma nge hianin ka hong don ti tlat ta ni mo ma khanya du tak kha chocolate khala Koi. Kemen kati isa kan se koi. Wow, ice cream. Wow, chocolate ice cream ani kha. Oh, ero le. Ice cream. Tui hi ti mor anya. Oh, hey ice cream aya. Tui hi ati. Yes, tui hi ti nya oh. Yeah. Wow. Lohite. Tui tulut kuni hi. Come on, popsicle. Orange popsicle. Kale? Huh? Orange popsicle ini here. Ni din khanin rong pakhate te khan cappuccino mo ai chak chuan hengzong hi ka siama sang chu ni chumo ole khati zong khani e garanti lan thei chu ka lo me